Tam sim no sam sim nyob rau hauv lub tshav tsheb Hmoob xeev Luam Phab Npas, tu siab kawg kiag li tej laus sib hais tias laus tsis hluas tuag yuav tsis tsov. Hnub no yus rov qab tiv tau tej cev zam seem tej cev uas khaub ncaws Hmoob puv twb ntag, tab sis tuaj sawv tuaj phim tej hluas nkauj ua cas zoo li yus tej kaum muag lossis yus niam laus lawm tiag tiag, yuav tsis phim tej ntxhais mos tej ntxhais hluas nkauj. Tsis tas li ntawd los me nyuam kuj twb dawm nrog yus sawv daws nruj ntawm ib sab thiab, tsis zoo yus mus hais lus mos lus muag rau lawv tej ntxhais. Tu siab kawg kiag li na. Tej no nej sim ntsia seb hluas nkauj mos 17 xyoo 14 15 xyoo los yog 16 17 xyoo xwb tuaj sawv tsheej kiaj tsheej pawg li no, yus tus kheej tseem yuav mus sawv ntawm ib sab los ntshe yuav tsis khwm phim, yuav tsis zoo saib lossis yuav tsis khwm li lawv lawm. Vim rau qhov tias laus tsis hluas tuag yuav tsis tsov yus hos. Xub yug los ua tib neeg ces ntshe yus xub laus, yus muaj cuab muaj yig lawm ces koj yuav mus tham lus mos lus muag li tej tub tej ntxhais los ntshe tsis khwm lawm ces lam ua ib siab zoo qhov zoo tshaj plaws ces haj tseem yog muaj lub sij hawm tseem tuaj txog rau tej tshav pob tau tuaj pom tej maum khub phooj ywg thiab tuaj pom tej kev lom zem li no ces twb zoo siab tsis txog tag lawm. Zoo li cas los xij peem, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, leej twg muaj tsoos muaj tsho muaj txuj li cas los kav tsij tuaj kom tag rau ntawm lub tshav pob thiaj tsim nyog hais tias khwv khwv ib xyoos nyias toj nqis hav tos ntsoov lub xyoo tshiab los txog xwb. Yog li ntawd yuav tsum tau tuaj kom txog, tuaj kom pom kom txhij kom txhua na ib tsoom maum khub phooj ywg sawv daws.